أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Frer e ser an Islam, assalamu alaykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tout louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala e tou remersiman pou lokazion ki li pe akord nou ankor enn fwa pou nou fer enn refleksion lor enn de so bann ayat dan Lekoran. Nou tou ki dan se mond, nou finn deza antann parle de bann pon. Bann pon, kouma nou konn tre bien, lor bann semin, bien souvan defwa nou travers lor enn pon, ena enn larivier ki travers anba la, ena enn vale, e ena dimoun, kan li pe travers lor pon, li kontan, ena dimoun, kan li admire, ena dimoun, kan travers lor pon, li gagn per. E la, devan nou, nou ena de ayat, de verse di Koran, dan Soura Maryam, kot Allah subhanahu wa ta'ala, li pe koz lor enn pon ki personn parmi nou pa finn trouv li, nou pa ankor trouv li, me nou pou trouv li, nou tou, san exsepsion, enn zour, e zour ki nou pou trouv li, li pa pou enn bonn nouvel, exsepte pou bien pe de zan. Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir dan Soura Maryam, verse 71, 72, "وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا." Pena enn parmi zot exsepte ki li pou travers par lefe de lanfer. Pena enn parmi zot exsepte ki li pou travers par lefe de lanfer. Kar la, il s'agit d'enn santans de ton Seigneur irrevokab. Santans irrevokab de lapar d'Allah. Dan sa verse la, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe adres a tou dimoun, san exsepsion, bon ou move, profet oubien pie, dimoun ordiner. Li pe adres tou bann dimoun san exsepsion. Zot finn krwar an Allah oubien zot pa finn krwar. Pena enn parmi zot exsepte ki li pou travers par lefe de lanfer. E sa, se enn promes d'Allah subhanahu wa ta'ala ki li pa pou manke. E nou konn tre bien ki kan Allah finn promet kelke soz, zame li mank so parol. Li tenir so parol, seki linn dir nou, samem pou arive. Li pou realiz seki li finn dir. E personn pa pou kapav anpes li, e pa pou ena drwa pou anpes li. Le jour de la résurrection, l'autre jour, dan enn dan bann sesion, nou ti koz sur la balance. Letan le serviter pou fini trouve avek zot lizie kouma finn pez zot bann aksion avek presizion, e zot finn trouv sipa zot pou reisi devan zot lizie, zot finn reisi ou pa. Mintnan, aster, lot etap ki swiv, se la traverse sur le pont. Allah subhanahu wa ta'ala, li pou dres enn, li pou fixe enn pon aux deux extrémités de l'enfer. Komansman lanfer ziska finision de lanfer, pou ena enn pon. sa pon la, li lor lanfer. E tou dimoun pou bizin mont lor pon san exsepsion. E sa zour la pou enn zour extrememan difisil. Pou kel rezon? Le feu de l'enfer, li telman eklat an raz, li pou eklat an raz, telman ki so laflam li ot, li pou depas la hauteur du pont. Lanfer li pou anba, sir lanfer ena enn pon, e lot kote ena le paradi. Le paradi, Jannah, li pou mont, li mont an oter, an ran. Par kont, lanfer, li desann an presipis. Vedir, li vinn enn presipis, pli desann, lapersonn li rant dan enn presipis ziska li al so bafon ki tre, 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 tre fon. Allah subhanahu wa ta'ala finn plas enn pon, me pa kouma bann pon ki nou kone. Si dan se mond, bann pon ki finn fabrike, oubien parfwa enn pon natirel, se bann pon ki ase larz, kot kapav enn dimoun, loto traverse, trin traverse, bann veikil, ou marse fasilman, ena bann pon ena de lane, kat lane, lor la ena bann pieton akote. Me sa zour la, sa pon ki pou ena la, se enn pon tre, tre mins, d'une manière ki li kouma enn lepe. So kote ki fite la, la, li parey koumsa. Li kouma enn lam, li kouma enn brin seve, li pli mins ki enn brin seve. Sa pon la, li tre, tre long. Imazine lanfer so grander ki li ete. Lanfer li pa piti, li bien, bien gran. Li pa enn pon kouma nou, nou kone isi. Bon, ena bann pon ki azordi, li kapav par kilomet. Laba la, pa par kilomet laba. Li pa par milie kilomet laba. Zis Allah subhanahu wa ta'ala konn profonder e larzer de lanfer. Profonder e larzer de lanfer. Nek imazine enn kiksoz. Enn kiksoz finn large depi lor lanfer, apre 70 an, li al aterir anba. Apre 70 an, li al aterir anba. Tonbe, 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 tonbe pandan 70 an. Savedir ki lanfer li veritableman profon. E kantite dimoun ki pou ena pou rant dan lanfer, li veritableman gran. Sa pon la, li long. Deziem, li mins. E trwaziemman, li glisan. Li glisan e li ena de bor de sak kote, li ena enn bor isi, enn bor lot kote, e lor sa bann bor la, ena bann krok. Ena bann krose, bann krok. E lor la, pou fer bien, bien nwar, zis seki pou, koumadir, pou trouve ladan la, se rouzer de laflam ki pe lev depi anba lanfer, pe monte, pe vinn lao. Sa laflam lanfer la, li pe depas sa pon la. Li pe depas sa pon la. E Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir ki tou dimoun pou bizin pas par sa pon la. Ena bann interpretasion, bann tafsir dir koumsa ki, e tou dimoun pou tom dan lanfer la. Apre, dan ayat 72, Allah Ta'ala dir, "ثم ننجي الذين اتقوا." Answit, ki nou pou fer? Nou pou delivre bann pie. Nou pou sov bann pie. Nou pou delivre bann pie, nou pou sov zot de lanfer. An dot mo, si zot pou tonbe dan lanfer, Allah pou fer lanfer vinn enn freser pou zot. Zot pa pou al ziska dan so profonder, non. Kouma zot pou tonbe, Apre, Allah pou delivre zot e pou fer zot travers sur le pont, pou fer zot rant o paradi. Fer zot rant o paradi. Isi, bann inzis, bann ki finn vinn dan se mond, finn zwe, finn amize, inn perdi letan, inn les zot tronpe par Satan, zot ti pasione avek seki e mal, zot finn ekout zot pasion, zot tom dan bann pese, zot pa finn krwar dan linisite d'Allah subhanahu wa ta'ala e zot pa finn fer bon travay, la pou ena problem pou zot. Frer e ser an Islam, tou sa bann aksion ki nou pe fer azordi dan se mond, tou sa bann aksion la, bien pe de so rezilta ki nou pe trouve azordi. Nou pou al rekolte, insha Allah, si nou bann aksion ti fer pou le plezir d'Allah, an tout sinserite, nou pou al rekolte sa bann rekonpans la, Yawmul Qiyamah, dan le paradi, insha Allah. Me avan sela, avan ki nou rant dan le paradi, dan dunya, dan se mond, nou pe rekolte enn parti bien minim. Bien minim, parski Allah Ta'ala inn rezerv leres rekonpans dan axirat. Me, pou bann krwayan, pou ena enn bonn nouvel. Avan ki zot travers sur le pont, Allah subhanahu wa ta'ala pou donn sak krwayan enn parti de limier, enn parti de limier par rapor a so rekonpans ki li pou gagne o paradi. Par rapor a sa reisit ki li finn fer dan balans. Si enn dimoun ki parmi bann bon, li meyer, li pli raprose a Allah. Nou ena bann profet, nou ena bann mesaze, nou ena bann tre, tre pie, nou ena bann pie, nou ena bann mwin pie, mwin e mwin pie. Li ale koumsa mem. Sa premie la, li, bann profet, zot, zot pou gagn bann limier tre, tre ot, d'une manière ki kan zot travers sur le pont, zot pou traverse à la vitesse de l'éclair. À la vitesse de l'éclair. Zot pou al tre, tre vit, e bann ki pou swiv par deryer pou al tre vit, me pa kom zot, bann profet, bann mwin pie, zot pou al vit, me pa kouma bann ki avan zot. Bann mwin e mwin e mwin e mwin pie, ziska ariv dernie ler, bann dernie group ki pou gagn lalimier, se bann ki zot pou gagn limier, lalimier groser zot pous. Lalimier la, enn kout li alime, enn kout li tegn. Ki pou arive letan li pe mars lor sa pon la? Bon, la, sa bann krwayan tousel, bann ki krwar dan linisite d'Allah, zot gagn lalimier, me bann ki pena iman, bann ki pa'nn krwar dan linisite d'Allah subhanahu wa ta'ala, sa bann la, zot pou san limier. Ena pou rod limier prete an anprin avek bann krwayan, pou dir, "Donn mwa enn tigit limier avek twa." Bann krwayan pou dir zot koumsa, "Retourn dan se mond, al gete si pa zot kapav gagn limier." Enn kiksoz ki inposib. Nou trouve dan bann sesion oparavan, regre pa pou benefisie zot dan okenn fason. Letan ariv enn sitiasion parey, sa bann dernie group ki gagn lalimier kouma zot pous, enn kout li eklere, enn kout li tegn, zot pe mars sur le pont. Ena pe glise, ena pe tonbe, so lipie dan lanfer, so lame dan lanfer, so flan dan lanfer, li pe brile. Li remonte, parski lot kote di pon, dan kote paradi ete, ena bann profet e tou bann ki zot limier for zot traverse, zot pou fer intersesion. O Allah, sov li di fe de lanfer. "O Allah, sov li dife de lanfer, o Allah, sov li dife de lanfer," ena pou leve ladan, li pou remarse ziska inn ariv lot kote. Letan linn ariv lot kote, li dir, "Louanz a Allah, ki apre ki li finn fer mwa trouv lefe, mo'nn gout lefe, mo pa'nn tom dan lefe." Par kont, leres ki pe traverse pena lalimier, zot pe glise, ena bann krok ki pe ris zot, pe zet zot dan lanfer, e enn pe tom lor zot, enn pe tom lor zot, enn pe tom lor zot. Frer, ser an Islam, enn moman veritableman difisil. Pena nanye ki pou kapav sov nou, exsepte lalimier ki Allah subhanahu wa ta'ala pou donn nou. E pou nou gagn sa lalimier la, nou bizin fer boukou bon travay dan se mond. Lemwa de Ramadan pe rantre, se lokazion pou nou fer bann bon travay. Me kan lemwa de Ramadan termine, sa pa vedir ki bann bon travay finn termine. Enn krwayan, li bizin kontigne rapros d'Allah subhanahu wa ta'ala ziska seke ler finn arive pou li rankont Allah. Nou bizin kontigne fer zefor matin e swar pou nou res ferm dan ledrwa semin, dan lagidans, e anmemtan nou bizin res ferm dan lobeisans, dan lapratik de Lislam. Tou seki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou fer, nou fer, seki inn dir nou pa fer, nou pa fer, nou res lwin de bann interdi e nou kontigne amenn enn lalit apre laterminezon di mwa de Ramadan e nou kontigne fer sa zefor la, sinon get ki Allah pe dir. Dan sa verse 72 la, answit nou pou delivre bann krwayan, an dot mo, fer zot rant o paradi. Wa nazaru zalimina fiha jithiya. Allah dir nou pou kit bann inzis azenouye dan lanfer. Dapre interpretasion de sa verse la, sa fason de azenouye, asize la pou bann abitan de lanfer, se enn kiksoz ki espesial zis pou zot. Zis pou zot. Sa fason asize la, li espesial zis pou bann abitan de lanfer, enn drol kalite asize. Zot pou azenouye, zot pou kriye, zot pou irle, me personn pa pou ekout zot, personn pa pou vinn sekourir zot, parski kan zot ti dan dunia, zot inn fer fi a lalwa d'Allah, zot inn tourn ledo, zot pa finn obeir, ebien, vwala seki zot pou al gagne. Ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont lefe de lanfer e akord nou lokazion pou nou pirifie nou e ki li pardonn nou e akord nou enn meyer plas o paradi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa salli Allahumma ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.